Haaix, mienh muoz-doic aac, baengh orn yietc zungv oc. Ih hnoi se mbuo nyei 2 hlaax 30. Wuov yie daaih gaeqv ndie orqc. Yie ziux diqv dien bun meih mbuo mangc dangh naaiv diuh ndie oc. Diuh ndie se ninh se la'sic henv. Wuov mbuo haaix dauh butv baengc ndaauv, butv baengc lauh, butv baengc gox, mbuo nyei gaih mun, mbungv mun se mbuo se zuqc maaih naaiv diuh ndie. Mbuo nyei wuov camv zuih mun, jaan mun se mbuo se zuqc duqv dongh naaiv diuh, diuh nyei saeng hmei. Caux zengv wuov diuh mbingh ndiemx hmei, mbingh ndiemx hmei yiem ndau. Naaiv i diuh yiem nitv za'jaax nyei. Liuz yie bun meih mbuo mangc dangh ninh nyei normh hnangv haaix nor oc. Da'yietv yie bun meih mbuo zieqv dangh naaiv diuh ndie, diuh dongh nyei saeng hmei nyei ndie naaiv. Hnangv nor deix naaiv oc, ih hnoi yie daaih gaeqv ndie naaiv meih mbuo mangc ndau hnangv nor deix naaiv. Ninh nyei ndiangx hnangv nor deix oc. Ninh ndiangx hnangv nor deix, zatc zatc zatc, hnangv nor deix faaux naaiv orqc. Faaux hnangv nor deix naaiv. Diuh se zoux dongh nyei saeng hmei oc. Liuz naaiv yie faaux ndau bun meih mbuo mangc dangh ninh nyei normh hnangv haaix nor. Ih hnoi yie daaih gaeqv ndie dangh deix naaiv yie gaeqv, yie pitv zeiv. O, ndau se za'gengh maaih naaiv ninh liouc faaux zengv ndau guaix. Ndiangx domh ndiangx orqc, liouc ziux huaav maengx wuov. Liouc ziux huaav maengx. Yie lorz ninh nyei normh daaih ziux bun meih mbuo mangc dangh. Naaiv oc mbuo mienh muoz-doic aac, meih mbuo zungv mangc dangh diuh ndie, diuh dongh nyei saeng hmei naaiv, naaiv se yietc diuh hmei oc. Naaiv ninh cuotv caax daaih hnangv nor deix orqc. Cuotv caax daaih naaiv deix liouh daaih ninh gox nor se ninh se aengx hlo daaih se hnangv naaiv nor, hnangv diuh nor. Naaiv bun meih mbuo mangc dangh ninh normh. Naaiv ninh nyienz nyei orqc. Naaiv hmei maah, hmei se ninh se nyienz nyei. Ninh hnangv nor deix ziangh naaiv ninh normh hnangv nor deix. Ninh normh hnangv nor deix oc. Naaiv se heuc zoux dongh nyei saeng hmei naaiv yie ziux an zeiv naaiv bun mbuo liemh nzoih yietc zungv muoz-doic mangc. Gan za'mienh gorqv-mienh gorngv diuh se maaih i diuh, maaih setv baeqc, maaih setv yangh, dongh diuh se yangh nyei oc. Yangh nyei diuh ninh gauh faaux henv. Diuh se dongh nyei saeng hmei naaiv. Wuov mbuo gaeqv nzuonx daaih se nzaaux nzengc. Naaiv hnangv naaiv mbuo zoux nzuonx mingh nzaaux nzengc daaih mbuo hngaav daaih se pui, pui nqaai daaih se liouh zeiv. Pui nqaai daaih se mbuo liouh daaih, mbuo zorpc zengv wuov mbingh ndiemx hmei oc. Mbingh ndiemx hmei ndau, ndau maaih diuh ndau wuov, ninh mbaih nyei. Ninh normh naaiv yie ndau naaiv, ndau zungv maaih kuaaiv normh naaiv. Mbingh ndiemx hmei ninh normh se nquaqv nyei oc. Ninh nquaqv, normh nquaqv nyei hnangv ndau wuov mbuo nyei yangh ngongh nyei deic nor orqc. Janx zei ninh gorngv heuc móng bò nor wuov ni. Janx zei heuc móng bò. Móng bò se ninh maaih ziex setv. Naaiv ninh normh hnangv nor deix nquaqv nyei oc. Mv diuh se heuc zoux mbingh ndiemx hmei. Mbuo duqv mv deix i diuh, da'yietv mv diuh dongh nyei saeng hmei zorpc zengv naaic, da'nyeic diuh mbingh ndiemx hmei siqv diuh nor se ninh se tengx mbuo wuov mbuo nyei gaih mun, mbuo nyei jaan mun, buoz mun, gorngv zunh haaix lauh, mbuo nyei jaan mun naaiv nor se mbuo se dorh deix i diuh daaih zorpc zengv i ziex diuh nor, mbuo dorh daaih buov hopv oc, mienh muoz-doic aac. Mbuo daaih buov hopv nor se la'sic tengx mbuo. Naaiv yie share daaih, yie chia sẻ daaih bun mbuo mienh muoz yietc zungv duqv mangc duqv hiuv duqv oc. Daaih mbuo mingh hnangv norm dorngx buatc mv deix i diuh ndie nyei nor se mbuo ganh gaeqv duqv daaih nongc. Mbuo mv deix i diuh zorpc zengv i ziex diuh nor orqc. Naaiv se yie gorngv daaih bun mbuo hnangv nor deix hiuv duqv. Yie kaaix ndau diuh mbingh ndiemx hmei orqc, mbingh ndiemx hmei yie zungv diuh se mbingh ndiemx hmei oc. Ninh mbaih nyei orqc. Naaiv diuh nqaai nyei aqv. Naaiv ninh gu'nyuoz ninh maaih norm hnangv jaax-maaz zoux gouv nor naaiv, siqv nyei. Mv diuh naaiv mbuo zoux paaiv ndopv daaih nor, ninh se ninh nyei ndopv nor siqv nyei oc. Naaiv mbuo liouh lauh nor se ninh se siqv nyei. Naaiv hnangv nor deix. Deix i diuh zorpc zengv camv diuh nor, naaiv yie gorngv daaih bun mbuo mienh muoz yietc zungv hiuv duqv oc. Haaix dauh qiemx zuqc nongc nor meih mbuo yietc zungv nor wuov lorz yie nyei Facebook Caux zengv yie nyei số điện thoại se 0374988027. Hnangv nor deix. Laengz zingh mienh muoz yietc zungv mangc oc. Gorngv taux meih mbuo buatc longc duqv zuqc nyei nor, yietc zungv tengx yie share norm clip daaih bun camv dauh mienh muoz duqv mangc deix. Laengz zingh camv. Bye bye.